Delicioso pollo con salsa de naranja. Vamos a marinar los muslos dentro de una bolsa hermética. Condimenta con salsa inglesa, paprika, ajo, orégano, sal y pimienta. Unta el pollo y guarda en la nevera por lo menos 4 horas. Puedes hacerlo la noche anterior. Derrite mantequilla y sella los muslos hasta que estén bien dorados. Agrega la cebolla, miel, jugo de naranja natural y cocina a fuego bajo por 20 minutos. De vez en cuando baña con la salsa cada pieza. Por último, agrega naranja y perejil fresco. Cocina 5 minutos más. Sirve con tus contornos favoritos. Si te gustó la receta, dale like y compártela con tu cocinera estrella. ¿Quedó? Mi amor con te quiero.